Dawtmi zumtu unau vialte hna, Jesuh thawngin nan dam dih lai tiah zumhnak ka ngei. Tuni caan zongah nangmah le keimah caah Jesuh Khrih nih luatnak a kan pek ni camtuak dam tein kan phan ṭhan cang. Cucaah cun tucaan zongah Baibal Cathiang relnak in caan kan rak ngei lai caah thazaang rak i lak ve ding in Jesuh min in kan in sawm hna. Matthai dal 28 caang khatnak in a tlangpi thawhṭhannak. Sabbath ni cu aa lim cang i zarhkhat chung ni hmasa bik ni khuadei kate ah khin Mary Magdalin le a dang Mary kha thlan va zoh awkah cun an kal. Chikkhatte ah khin li aa hnin i Bawipa vancungmi pakhat vancung in a rung ṭum i thlankhar kha a thawn i a cungah cun a ṭhu. A mui cu nimtlau bantuk a si i a hnipuan cu hawhra bantukin an raang. Ralveng pawl cu an thin a phang tuk hringhran i a therh hna i mithi bantukin an um. Vancungmi nih khan nu cu a thawh hna i, Nan thin phang hrimhrim hlah u, vailamtahnak thing i khenhchihmi Jesuh nan kawl ti kha ka hngalh. Amah cu hika ah hin a um ti lo, a chim bantuk te khan a tho cang. Ra u law, an chiahnak hmun hi rak zoh hmanh u. Cucaah khulrang in va kal u law a zultu hna kha thihnak in thawhter a si cang i atu cu nan hmaiah Galilee ram ah a rak kal chung cang. Khika ah nan va hmuh lai tiah va chim hna u. Cun kan chimhmi hna hi philh hlah u, tiah a ti hna. Cucaah i hnawhnam ngaiin thlan khan an kir, an thin a phang pah, an i lawm pah i a zultu hna va chimh awkah khan an le. Jesuh nih duak tiah a vun tawn hna i nan sinah daihnak um ko seh tiah a ti hna. Amah cu an hun zuanhnawh i a ke an i tlaih i an biak. Jesuh nih cun nan thinphang hlah u, ka unau pawl kha Galilee ah va kal u tiah va chim hna u, khika ah an ka hmuh lai tiah a ti hna. A tlangpi ralvengtu pawl chimmi a hme 11 nu pawl cu an kir lio ah khan hrancawngtu ralveng pawl a cheukhat kha khuapi chungah an va kal i tlangbawi upa pawl kha thil a cangmi vialte cu an va chimh hna. Upa pawl he khan an i ton i khua an khan dih hnuah tlangbawi upa pawl nih cun ralkap pawl kha ṭhalo tein zik an nawh hna i a zultu pawl kha zan ah an ra i kan i hngilh kal ah a ruak kha an ra fil nan ti lai. Cun hi kong hi mangki bawipa nih thei ai kun, kanmah nih a ṭhat khawhnak chungin kan tuah lai i nannih cu zeihmanh fahnak nan ing lai lo, tiah an ti hna. Ralvengtu pawl nih khan tangka cu an i lak i cuticun nan tuah lai tiah an timi hna kha an tuah. Nihin ni tiang hin Judah mi nih an vahtermi bia cu hi bia hi a si. A tlangpi Jesuh cu a zultu hna sinah a lang, a hme hleiruknak in si lai. A zultu pahleikhat hna cu Galilee ram ah khan an kal i Jesuh nih a chimhmi hna tlang ah khan an kai. An hmuh tikah an biak, sihmanhsehlaw a cheu cu lungawṭawm in an um. Jesuh nih cun a hun naih hna i vancung le vawleicung i ummi nawlngeihnak vialte cu pek ka si cang. Cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u law kan fialmi vialte hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun hihi philh hlah u, nan sinah zungzal in caan dongh tiang in ka um lai, tiah a ti hna. kan relmi vialte a ngaitu a reltu kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.